Хәлыбзиақәа, шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа атәыла алхратә комиссиа хадаҿы ашәҟәы иҭаргалеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадарахьы акандидатцәеи урҭ рхаҭыԥуааи. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иалхразы атәыла Аконституциатә закәан аабатәи ахәҭаҷ инақәыршәаны, алхратә комиссиа хада жәабран 17 рзы аӡбамҭа аднакылеит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадарахьы акандидатцәеи урҭ рхаҭыԥуааи ашәҟәы рҭагаларазы. Адгәыр Амиран-иԥа Арӡынба, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадарахьы акандидатс, ихаҭыԥуаҩыс Арда Енвер-иԥа Ашәба. Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадарахьы акандидатс, ихаҭыԥуаҩыс Бадра Зураб-иԥа Гәынба. Леонид Иури-иԥа Ӡаԥшьба, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадарахьы акандидатс, ихаҭыԥуаҩыс Виктор Шамил-иԥа Аҳашба. На сегодняшнем заседании зарегистрированы кандидатом в президенты Ардзинба Адгур Амиранович, кандидатом в президенты, и Ашуба Арда Энверович, кандидатом в вице-президенты Республики Абхазия, а также Бжания Аслан Георгиевич, кандидат в президенты Республики Абхазия, и Гумба Бадра Зурабович, кандидат в вице-президенты Республики Абхазия. И третьим кандидатом зарегистрирован Дзяпшба Леонид Юрьевич, кандидатом в президенты Республики Абхазия, и Хашба Виктор Шамилович, кандидатом в вице-президенты Республики Абхазия. На сегодняшнем заседании также были утверждены соответствующие бланки удостоверений, которые будут вручены кандидатам в президенты и кандидатам в вице-президенты. С сегодняшнего дня наступает, с момента регистрации наступает для кандидатов в президенты и вице-президенты агитационный период. То есть непосредственно агитационная кампания начинается с момента регистрации кандидатов в президенты. Аԥсны Ахада инапынҵақәа назыгӡо аԥыза-министр Валери Бганба аусԥҟа инапы аҵаиҩит Аҳәынҭқарра Ахада иалхра мҩаԥысуанаҵы Аԥсны Ахадарахьы акандидат Адгәыр Арӡынба инапынҵақәа рынагӡара аанкыларазы. Иахьа аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Адгәыр Арӡынба Аԥсны Ахадарахьы акандидатс ашәҟәы иҭагалара инамаданы имаҵура аанижьит. Абри атәы рылеиҳәеит аекономика министрраҿы имҩаԥигаз аҵыхәтәантәи аилатәараҿы. Алхрақәа ахыркәшахаанӡа аамҭала аминистр инапынҵақәа ихаҭыԥуаҩ Заур Гәлиа инаигӡалоит. Адгәыр Арӡынба аилатәараҿы дазааҭгылеит аминистрра аҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа рынагӡашьа аплан. Убри аан, раԥхьаӡа иргыланы аинвестициатә программа иалалаз обиектқәа рпроект-сметатә документқәа мшаԥымза 30-нӡа еиқәыршәаны ишьҭыхзарц аҳәара ҟаиҵеит. Хотел бы попросить вас всех исполнять свои обязанности в строгом соответствии с законодательством и тем планом работ, который нами утверждён ещё в начале года. Есть основные направления деятельности, по которым мы с вами договаривались. В первую очередь, это вопросы, связанные с реализацией инвестиционной программы. Заур Александрович, я вас просил бы особое внимание здесь уделить выполнению задач, которые стоят. Вы знаете, что в соответствии с решением последнего заседания межправительственной комиссии есть вопросы, которые не терпят отлагательств. Взять под личный контроль управление капитального строительства, особенно вопрос, связанный со строительством новой детской республиканской больницы. Здесь у нас есть некоторые вопросы, которые надо решить оперативно. Это, в первую очередь, техническое задание и согласовать его с российской стороной и приступить уже к проектированию. Проектировщик уже определён, и поэтому здесь и по остальным объектам. Также, что касается индикативного планирования, просил бы вас в еженедельном режиме собирать информацию по товарообороту Республики Абхазия, получать сведения из Министерства по налогам и сборам, отслеживать, как идёт выполнение намеченных показателей. Что касается направлений по районам Республики Абхазия, тоже просил бы собирать оперативную информацию. Очень важно сконцентрироваться на том, чтобы вот то, о чём мы говорили до этого, чтобы мы видели такую унифицированную форму по всем районам. Никого не должно отвлекать то, что там выборные процессы, политические процессы, все должны работать в штатном режиме. Иахьа Аҟәа имҩаԥысит аполитикатә партиа «Жәлар рыфронт» аполитикатә хеилак инарҭбааз аилатәара. Уи иалахәыз еицҿакны ирҳәеит сынтәа имҩаԥысраны иҟоу Аҳәынҭқарра Ахада иалхраан Аслан Бжьаниа икандидатура адгылара шарҭо атәы. Ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. Апартиа Жәлар рфронт инарҭбааз ахеилак аилатәараҿы иқәгылан ицәажәоз ирҳәон аҳәынҭқарра анапхгараҭараҿы акризистә ҭагылазаашьа шыҟоу. Дара ражәақәа рыла, уи алҵразы адгылара азыҟаҵатәуп Аслан Бжьаниа икандидатура. На сегодняшний день нужно отметить, что команда Аслана Георгиевича Бжании — это единственная команда, которая представляет собой симбиоз опытных политиков и молодёжи. Аслан Георгиевич видится нам единственным человеком, который способен изменить что-либо в нашей республике, провести реформы и как-то наладить нашу жизнь. Апартиа Жәлар рфронт ацхантәаҩы, агәыҳалалратә фонд анапхгаҩы Манана Кәыҵниаԥҳа илҳәеит, Рауль Ҳаџьымбеи иара икомандеи чарҳәаҩцәоуп ҳәа рыхцәажәара шиашам, амала дара иалырхыз астратегиа иашаӡамызт. Иазгәалҭеит ашәҟәқәа зегь лзеиқәыршәара ахада аусӡбарҭа дшалҭо, лара лажәақәа рыла, напхгара ззылуаз афонд аусура дахьаԥырхагахаз азы. Аизараҿы иқәгылан ицәажәоз апартиа Гәылрыԥшьтәи, Аҟәатәи, Гагратәи аҟәшақәа рнапхгаҩцәа адгылара арҭеит Аслан Бжьаниа икандидатура. Я не буду говорить о других командах, я хочу сказать о команде Аслана Бжания, Бадры Гумба, Александра Анкваба. Достаточно назвать этих трёх людей, и мы сможем сразу дать характеристику чёткой, справедливой, грамотной команды. Более того, когда эту команду поддерживает политическая партия Амцахара и политическая партия Аиҭара, это заслуживает большого внимания. Это те политические партии, которые всю свою сознательную жизнь в современном абхазском государстве непосредственно принимали участие в строительстве нашего современного абхазского государства. Апартиа Жәлар рфронт аполитикатә хеилак алахәылацәа еицҿакны ирҳәеит аҳәынҭқарра ахада иалхраан Аслан Бжьаниа икандидатура адгылара шазыҟарҵо. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза жәлар рконгресс аусура иацнаҵоит Аԥсны араионқәеи иара убас Ҭырқәтәыла аԥсуааи абазақәеи ахьынхо аҭыԥқәа рҿы. Иахьазы иаартуп 30 рҿынӡа аҭыԥантәи аҟәшақәа. Ҳазну ашықәс азы акәзар, аконгресс иазгәанаҭоит излауала Аԥсны ақалақьқәеи ақыҭақәеи аиланхарҭатә ҭыԥқәеи рҿы аҟәшақәа раартра. Аконгресс анапхгара ргәаанагарала, ари иаԥнаҵоит аҭагылазаашьа аграждантә уаажәлар аҿиаразы. Аҭыԥантәи аҟәшақәа раԥҵара иалнаршоит ауааԥсыра зыргәамҵуа азҵаарақәа реилкаара. Иҳаҩсыз амза анҵәамҭазы Москва агәыҳалалратә фонд «Доброе дело»-и арепродуктивтә медицинатә клиника «Артеко» апрофессор Владимир Зуеви рыбжьара аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩын ахшара зцәа даламшәо аҳәса амедицинатә цхыраара арыҭаразы. Апрофессор ауаа идикылараны дахьыҟоу Очамчыра араионтә хәышәтәырҭа аконсультациатә ҟәшаҿы уажәнатә ашәҟәы рҽанырҵахьеит 15-ҩык рҿынӡа. Иазгәаҭатәуп ари аус ҷыдала ишазаахәо арепродуктивтә функциа шьақәзыргыло афототерапиа алазертә аппарат. Комплекс оборудования, который здесь представлен, который здесь на столе, позволяет провести точную диагностику, прецизионную диагностику причин, которые не позволяют женщине забеременеть и препятствуют наступлению беременности. Да? И плюс ещё вот аппарат, который позволяет восстановить репродуктивную функцию и позволить не просто способствовать наступлению беременности, но и чтобы эта беременность качественно протекала с минимальными осложнениями и чтобы закончилась своевременными родами. Аҟәа аус ауеит аԥсихологиа-педагогикатә цхыраара ацентр «Логопед». Уи хықәкы хадас иамоуп ахәыҷқәа асоциализациеи адаптациеи рҿы ацхыраара арыҭара. Аспециалистцәа ахәыҷқәа аус шрыдыруло, насгьы методқәас рхы иадырхәо ирызкуп анаҩстәи анҵамҭа. Ацәажәареи аҳареи рзы еиуеиԥшым аҽаршьцыларақәеи адҵақәеи ахәыҷқәа рыҭара, урҭ рдунеихәаԥшышьа иазааигәоу аметодқәа рхархәарала ргәынкылара аиӷьтәра, ахәышәтәратә баҩрҵәыра рзыҟаҵара, абарҭқәа ирхысуеит арахь иныҟәо зегьы. Аспециалистцәа ирҭаауа ахәыҷқәа доусы иҷыдарақәа ҳасаб рзуны, хаҭала аус рыдырулоит. Раԥхьаӡа даараӡа сацәшәон, исцәыцәгьан, аха аамҭа анцо, иаҳа бзиа избо салагеит, аиаша азыҳәаны. Сызгәаанагарала, ари аус аҿы арҭ рҩызцәа ахәыҷқәа гәыкала урзымнеиуазар, аус узуӡом. Дасу дара рхатә ҷыдара рымоуп, иҟоуп ахәыҷқәа, иаҳҳәап, анбанқәа ззыгәнымкыло ыҟоуп. Ҳара иҳаԥшаауеит, нас, иаҳа ишизыманшәало. Иҟоуп ахәыҷқәа хыԥхьаӡара ззыгәнымкыло. Иҟоуп ахәыҷқәа аҩныҟа аҽаршьцылақәа раҳҭоит, иҟоуп ахәыҷқәа аԥхьаӡа ианааилакгьы раԥхьа сара аус рыдызулоит, рлеишәа, рхымҩаԥгашьа аус адаҳулоит, нас аамҭа анцалак аҽаршьцыларақәагь раҳҭоит. Аҭаацәеи ҳареи хымԥада ҳаимадазароуп, уи ада аусушьа амаӡам ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Иҳамоуп аҵаҩцәа аԥсышәала аус здаҳуло, аха урҭ проблема рыманы иҟаӡам, еиҳараӡак урҭ ахәыҷқәа иааиуа, еиҳараӡак аԥсшәа рҵара азыҳәаноуп изаарго аҭаацәа. Ацентр иаднакылоит ҩышықәса зхыҵуа ахәыҷқәа инадыркны, урҭ аԥсихологиа, адефектологиа, алогопедиа, акинезитерапиа ахырхарҭақәа рыла аус рыдырулоит. Бжьаратәла 30-ҩык инадыркны, 40-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа рахь иныҟәоит. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп хаҭала аус здыруло, иҟоуп гәыԥ-гәыԥла. Теперь шарик покажи нам. Раз, два, три, четыре, пять. Молодец. Бывают дети с задержкой психоречевого развития, с аутистическим спектром, с интеллектуальной недостаточностью. И эта категория детей, особенно в начале своего образовательного процесса, обучающего процесса, она всё-таки предполагает индивидуальную работу. А второе направление — это подгрупповые занятия. У нас вот недавно по инициативе одного из наших родителей у нас создалась группа для деток трёхлетних. Эта группа работает 3 часа в день, а наполняемость этих 3 часов более четырёх занятий по-разному. Да, туда входят разные направления, там и развитие речи, и развитие элементарных математических представлений, это арт-терапия, сказкотерапия, логоритмические занятия, пальчиковая гимнастика. И все вот эти вот направления в совокупности, ну, мы предполагаем, и для этого есть определённые основания, они дадут очень хороший результат. Аспециалистцәа разнеишьақәа хеибарҭәаауеит, аха убри аан дара аус здыруло ахәыҷы ирҵаратә ҭахрақәа ирықәшәо атехнологиақәеи аметодқәеи алырхуеит. Иҟоуп хархәара анарҭо иглобалтәу аԥхьара атехнологиа, мамзаргьы лаԥшылатәи еихшанҵа, Нумикон уҳәа егьырҭгьы. Урҭ ахәыҷы имоу ауадаҩрақәа рыӡбара иацхраауеит. Иазгәаҭатәуп уажәы ацентр ахь хәыда-ԥсада ишныҟәо акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» хылаԥшра знаҭо ҩыџьа ахәыҷқәа. Убасгьы иаарласны иазгәаҭоуп ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа ргәыԥқәа еиҿкааны аус рыдулара ахацыркра, уи аҿы аҳәынҭқарра адгылара ҟанаҵоит. Вообще центр был создан по личной инициативе и с привлечением своих собственных ресурсов и средств, да, но и довольно-таки хороший коллектив собрался, и мы этому безумно рады. И вот благодаря сейчас государственной поддержке нас берут на внебюджетное финансирование, мы благодарны Министерству социальной защиты. У нас будет оказана бесплатная поддержка детям. Сейчас у нас формируются уже группы детей, которые попадут вот в эту бесплатную поддержку. Есть определённые требования по отношению к тем, кто будут принят на бесплатную поддержку. В первую очередь это граждане Абхазии. И обязательно с заключением. То есть это обязательно дети со статусом детей с ограниченными возможностями здоровья. Аԥсихолого-педагогикатә цхыраара ацентр «Логопед» анапхгара агәыӷра рымоуп агәыԥқәа аус рыдулара хәажәкырамзазы ахацыркразы алшара роуп ҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы абылра ҟалеит Аҟәеи Гәылрыԥшьи рраионқәа рҿы. Гәымсҭа ақыҭан Бзыԥтәи амҩаду аҿы ахатәы ҩны ауадақәа ҩбеи ахыби блит иаанхаз. Аиқәырхара рылшеит Аҟәа ақалақь абылра аҽацәыхьчаратә ҟәша аусзуҩцәа. Ари аҭыԥ аҿы абылра ҟалеит алҩа мҩангага иахҟьаны. Аҩбатәи амашәыр ҟалеит Баӷмаран ақыҭан Ԥҳазариа имҩаду аҿы. Араҟа еихагылак иҟоу ахәтәы ҩны амца акит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аусзуҩцәа аннеи аамҭазы ахыбра аиҳарак амца иамҽханакхьан. Амцарцәаҩцәа иалахәын ԥшь-гәыԥк, аха урҭ иага ҟарҵаргьы ирылымшеит амца аанкылара, аҩны шынеибаку иблит. Изларҳәо ала, араҟа абылра ахҟьеит афымцацәаҳәақәа реидкьыслара. Аԥсшьара мшқәа раан ҳаҳҭнықалақь аҿы имҩаԥысит аинтеллектуалтә хәмарра IQ Бок аӡынтәи атурнир ахатә хәмарра аспорттә версиа. Ахәмарра ахықәкы, насгьы аиааира згаз адырҩцәа рыхьӡ ҳҭыхратә гәыԥ анҵамҭаҿы. Аинтеллектуалтә хәмарра «Своя игра» ахь аиасразы раԥхьа иаҭахын аилыхратә тур ахысра. Ари ашықәсазы зхы ԥызшәар зҭаххаз 50-ҩык ҟалеит. Ахәмарра аԥҟара излаҳәо ала, урҭ рахьтә иалхтәын иаҳа адырра ҵаулақәа аазырԥшраны иҟаз 27-к адырҩцәа. Уи азы ахәмарра аиҿкааҩцәа заа иазырхиаз азҵаарақәа рҭак ҟаҵатәын. Сара сзыԥшу азҵаарақәа уи тематика спорт, кино, мамзаргьы Аԥсны изку атематика. Убарҭ азҵаарақәа рҟны сара иаҳа исықәҿиоит, иаҳа адырра сымоуп убри аганахь. Ари амаҭәар иаҳа аҩежь ԥшшәала иршәлоит. Хәылбыҽхала иара амышәҳәы сахьсасра ицалон аеҵәақәа рыԥхьаӡаразы. Абас еиԥш иҟаз зны имариаз, аҽазных иуадаҩыз азҵаарақәа рҭак аҟаҵара зылшаз 27-к аналкааха, ахәмарра актәи аетап иалагеит. Данная песня Ли Гринвуда последние годы имеет самое большое количество прослушиваний именно в этот день. 4 июля, День независимости. Да, это правильно. Вопросы будут отображаться на экране. Игроки, тройка игроков, играет на опережение. Кто нажмёт на кнопку первым, того право ответа. Если игрок отвечает правильно, баллы, стоимость вопроса суммируется к его баллам. Если отвечает неверно, отнимается. Ну, таким образом, по окончанию раунда мы узнаём, кто набрал большее количество очков. 27-к адырыҩцәа еихшахеит хҩы-хҩыла. Ахәмарра ахықәкы иаҳа еиҳаны очкоқәа рырҳара акәын. Аҵыхәтәаны иаҳа азҵаарақәа рҭак ҟазҵаз афинал ахь ицәырҵуан. Адунеи зегьтәи алитература, акультура, аекономика, адинхаҵара, аспорт уҳәа хырхарҭала еиуеиԥшымыз атематикала ишьақәгылан азҵаарақәа. Удовольствие, сплошное удовольствие, потому что выйти к трибуне, вопрос, игра, это всегда очень увлекает, увлекает в процесс. Это удовольствие, азарт, ну, всё как и полагается хорошему спортивному состязанию. Ахәмарра иаҵанакыз азҵаарақәа урыс бызшәала ишьақәгылан, хаҭала иҟан ҳтәылагьы иадҳәалаз. Атурнир аԥшьнагеит аинтеллектуалтә ҟазаратә клуб «Ӡиуна». Аклуб ацхыраара анаҭеит Амра банк, иара убас аҿареи аспорти рызҵаарақәа рзы аилак. Аинтеллектуалтә клуб «Ӡиуна» ҳареи аус еицаҳуеижьҭеи кыр ҵуеит, абыржәы сынтәа еиҭа аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵеит, егьырҭ апроектқәа дара еиҿыркаауагьы адгылара аҳҭарц азыҳәан. Сгәы иаанагоит, ас еиԥш иҟоу апроектқәа, ас еиԥш иҟоу аҟазара злоу аҿар, дара раԥшьгарала акәымкәа, ҳара ҳаԥшьгарала есымша ацхыраара раҳҭароуп. Ара ижәбоит заҟа ирацәаҩны аҿар еиднагало, изҿу аус иашоуп. Ахәмарра алҵшәақәа рыла ахԥатәи аҭыԥ ааникылеит Ҭамаз Аблоҭиа, аҩбатәи Владимир Миронов, актәи аҭыԥ ианашьахеит Михаил Қриа. Нала Чхинџьириаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, уаҵәы жәабран 18 инаркны аинформациатә адырраҭыра «Амшеикәшара» ашьыжьтәи аҭыжьымҭа адырраҭыра «Ашьыжьбзиа, Аԥсынтәыла» аҳәаақәа ирҭагӡаны аефир ахь иҭыҵлоит. Уаха «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭа ашьҭахь ишиашоу ицо аефир аҿы ишәыдаҳгалоит хаҭалатәи аиҿцәажәара. Адырраҭыра «Тет-а-тет», асас ауаажәларратә палата алахәыла аусҭгылаҩ Абесалом Кәарҷиа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Ҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк ашәшьы хылоит, уахынла 1 6, ҽынла 8 13 градус иԥхаррахоит, амшынҵа аҟәандара 20 градуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.